Komisaun organizadór ba Tasa Futsal CCTL Cup sei prepara prémiu ba ekipa futsal 24 ne'ebé mak partisipa. Tuir prezidente komisaun organizadór, bainhira ekipa ne'ebé mak sei sai kampiaun iha jogu kompetisaun refere, maka parte komisaun organizadór sei prepara prémiu hanesan osan, troféu no medalla. Di'ak, ha'u mós hakarak informa ba Klube 24 sira, torneiu ida-ne'e ba primeiru lugár sei hetan osan 2000 dólar amerikanu, trofi, no mós simu medalla husi CCITL. Segundu lugár sei simu dólar 1500 plus trofi, no mós plus medalla husi CCITL. Terseiru lugár simu prémiu dólar amerikanu 1000 dólar, simu trofi no mós medalla. Ba jogadór mellór markadór simu 250 dólar, trofi plus medalla. Ikusliu mellór markadór simu 200 dólar plus trofi plus medalla husi CCITL. Aproveita oportunidade ida-ne'e, ha'u mós hakarak agradese ba prezidente CCITL no estrutura tomak, ne'ebé fó ona konfiansa mai Asosiasaun Emprezariál ANJAC hodi realiza eventu ida-ne'e, ou sai komisaun organizadora. Jogu futsal CCTL Cup tinan ne'e partisipa husi ekipa hamutuk 24 ne'ebé mai husi instituisaun privadu no instituisaun governu. Jogu refere hala'o ona abertura iha loron 15 fulan ne'e, no sei termina iha loron 15 fulan Maiu. David Gonçalves, GMN.